Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis antakse siis üldised soovitused selleks, et eksamitöö korralikult kirjutada ja hea hinne saada. Nüüd kõigepealt pean ütlema seda, et kui nüüd minu antud soovitused mingil moel erinevad sellest, mida on rääkinud teie õpetaja, siis on mõistlik loomulikult teha täpselt nii, nagu on teie õpetaja teile tundides või siis konsultatsioonides rääkinud, sel juhul jäävad mitmed arusaamatused lihtsalt olemata. Ma ei usu, et minu ja teie õpetaja soovitused oluliselt saaksid üksteisest erineda. Küsimused võivad olla siin pisiasjades, aga kindlasti tehke nii, nagu on teile juba varem räägitud, et muidu võib tekida lihtsalt segadus. Aga need soovitused tasuks ära kuulata ja kogu see küsimustik siis siin läbi vaadata. Me alustame nüüd arvutusülesannetega, et mis siis teha on, kui meil on eksamil arvutusülesannet, kuidas need asju siis korralikult kirja panna, kuidas vormistada. Ja vaatame nüüd kahte hästi lihtsat näidet. Oletame, et meil on selline nii-öelda pikk rida, et on vaja siis näiteks välja arvutada 4,5 miinus 1,1 kolmandik jagatud 0,8-ga ja selle me peame siis veel pärast korrutama näiteks 0,4 ruuduga. Siis loomulikult minu poolt antud soovitus on selline, et kui te hakkate tegema arvutusi, siis kõigepealt määrake kindlaks tehete järjekord. Nii et, nagu on juba räägitud, tehted sulgudes ja loomulikult tehke ära siis kõigepealt ikka jagamise tehe ja siis lahutamine, sest et kui hakkab siin kuidagi asi teistmoodi minema, siis teete ära kõigepealt lahutamise, siis on see loomulikult juba arvutusviga ja midagi head seda on siis lõpuks välja teile tule. Nii et näete, esimene tehe on siis loomulikult jagamine ja tehete järjekorra märkimisel kirjutanud arvud üles poole. Nii et nad ei jääks siia, muidu pärast võite kogemata vaadata seda tehete järjekorra arvu just kui astet ja siis võib tekida sealt segadus. Need esimene tehe jagamine, teine tehe lahutamine. Kas nüüd kolmanda tehte juurde märgite nüüd asendamise või teete selle asendamise peast, see on nüüd küll teie enda asi, aga igal juhul korrutamise tehe tuleb veel pärast seda, nii et näete siis kolmas tehe korrutamine. Arvutamisel soovitan nüüd kõik need tehted teha niimoodi üksteise all siin, esimene tehe, teine tehe ja kolmas tehe lõpuks siis. Ning ilmselt selle kolmanda tehte tulemus on ka teil siis ülesande lõppvastus. Nii et see ülesande lõppvastus tuleb siia kindlasti ära kirjutada. See on nüüd see asi, mida tegemata jätta ei tohi. Nii et teete ära siis tehted ja panete siis lõppvastuse. Nüüd selle lõppvastuse kirjutamisel võib olla üks väike nüans nimelt. Kui te saate näiteks, ma ei hakka seda arvutust siin läbi tegema, nii et seda te võite ise teha, aga ma lihtsalt ütlen, et kui näiteks mingi arvutuse tulemusena siin kolmanda tehte lõpus saate tulemuseks näiteks 9/7. Et mida siis teha? Nimelt, vaadake, 9/7 on liigmurd ja me oleme üldjuhul harjunud sellega, et kõik liigmurulised vastused antakse siis segaarvudena. See tähendab, me kirjutame lõppvastuse siis 1/2/7. Mõni eksamikomisjon võtab ühe punkti maha, kui teil see liigmuru teisendamine segaarvuks on tegemata ja mõni komisjon ei võta. Kuidas on õige? Õige ongi nii, nagu komisjon teeb. Asi on selles, et tegelikult vastus 9/7 on täiesti korrektne. Aga kui on kokku lepitud, et vastused antakse segaarvudna, siis järelikult tuleb ka seda teha. Mina ise oma õpilastelt kunagi siit punkte maha ei võta, sellepärast, et mulle ei näe mitte mingit põhjus selleks. Nimelt see segaarv 9/7 on täpselt sama hea kui 1/2/7, et mingit vahet ei ole. Loomulikult saate ise ka aru, et kui tuleb vastus näiteks 100/3,
siis sel juhul see 100/3 näeb natuke naljakas välja, siis võiks ikka küll kirjutada, et tegemist on siis 33 terve ja 1/3. Kus see piir nüüd läheb, et millist vastust peab teisendama, missugust ei pea? Vaadake, mingi piiri polegi, lihtsalt vaatame ära, et näete, 9/7 on, näete, mõlemad arvud on siin luges nimetas ühekohalised, miks ma peaks teisendama. Ja siin loomulikult näete, on juba 3-kohaline arv, siis nagu võiks ära teisendada. Nii et see on nii-öelda tunnetuse küsimus. Täpselt tehke nii, nagu õpetaja on teile öelnud. Mida kindlasti tasuks nüüd meelde jätta on see, et kui me teeme esimese tehte, teeme teise tehte ja kui me siin vahe peal saame liigmurulise vastuse, kui me siin saame 9/7, siis seda 9/7 ei ole küll mitte mingit mõtet nüüd siin praegu sega arvuks teisendada, et me kirjutame 1/2. Ja kui me hakkame tegema järgmist tehet, teist tehet, siis me kirjutame selle 1/2 jälle lahti liigmurruna. Vot see on nüüd nagu mõtetu asi. Aga see sõltub ka muide sellest, missugune tehe on siis teine tehe järgmine. Ja praegu sel juhul näete 4,5, ehk siis 4/1. Järelikult see liigmurru kirjutamine sega arvuks praegusel juhul ise õigustaks ennast. Aga kõik sõltub nüüd täiesti sellest, kuidas te olete seda varem koolis teinud, nii et täpselt samamoodi tehke ka siis eksamil. Kui teil on eksamitöö valmis, teil on kõik tehted kirja pandud, siis loomulikult te võite ka, kui soovite, taskuarvutiga kontrollida, et kas see vastus, mille te saite, kas see tuli siis täpselt selline, nagu te olete kirja pannud. Aga loomulikult seda tasub juba siis mustandis kontrollida, et kui mustandis olete esialgse vastuse saanud, siis laske kogu see rida siit taskuarvuti pealt läbi. Ja kui märkad erinevus, siis hakake vaatama, et millise tehte juures, te saate kõiki tehtid taskuarvutiga teha, et missuguse tehte juures on erinevus ja siis hakake kontrollima, et järelikult peab olema siis mingisugune viga. Seda loomulikult eeldusel, et taskuarvutit oskate korralikult käsitleda, nii et ja tegelikult kaasaegsed taskuarvutid siis võimaldavad kogu sellise rea korraga sisse toksida, ei pea arvutama jupp haaval ja saate kohe siis vaadata. Kui on tarvis veel leida mingisugune protsent, näiteks siit sellest selle avaldise väärtusest, 30%, 50%, võibolla on vaja hoopis selle avalise väärtus suurendada, nii et siis näete, kõik need tehted juba siis kirjutate siia järele. Ja sel juhul on loomulikult mõistlik ka välja kirjutada eraldi vastus. Nii et näete, selle arvutamise tulemuse vastuse panete siis siia nii-öelda pika rea lõppu, aga kõik muud tehted, mis selle ülesandega kaasnevad, need vastused kirjutage siis ülesande lõppu. Nii et ega arvutus ülesannete juures midagi väga keerulist ei saa olla, kui ikka 10 piires arvutamine on selge, siis saate väga hästi hakkama. Nüüd avaldise lihtsustamine, vaadake, ega meil neid väga keerulisi avaldisi ei ole. Meil võib olla kahte tüüpi avaldised. Esiteks siis need, kus meil läheb vaja korrutamisabi valemeid. Seda tüüpi read, nagu ma panen siin praegu ühe näiteks kirja teile. Ja siis sellise ülesande juures on tavaliselt öeldud, et lihtsustage avaldis ja arvutage selle väärtus, kui noh, oletame näiteks, et A on võrdne siin -4 ja B on 1/7, mida iganes. Ja kõigepealt, kui te hästi hoolega lugesite läbi ülesande tekstis, saite aru, et esimene asi, mida te tegema peate, on avaldise lihtsustamine. Ja see tulebki siis teha korrutamise abivalemit abil. Ja see vastus ei saa teil tulla väga keeruline. Nii et kui teil jääb siia vastusesse sisse 4 või 5 liiget, siis julgen mina küll kahelda selle vastuse õigsusest. Näiteks selle avaldise puhul üle 3 liikme mitte kuidagi ei saa jääda. A ruut, siis A ja B korrutis, mingi arv on seal A ja B ees veel, ning B ruut ka, näiteks 4B ruutu või -7B ruutu või mida iganes.
nii et rohkem kui kolm liiget mitte kuidagi siin jääda ei saa. Kui te olete avalduse lihtsustanud, siis pärast seda loomulikult oleks viisakas kirjutada, et leian avaldise väärtuse, kui panete need antud väärtused kirja ja asendate need siis saadud vastusesse, aga mitte loomulikult siis siia, vaid kirjutasite eraldi, teete kõik arvutused ja panete siis lõpuks kirja, et avaldise lihtsustatud kuju on ning selle väärtus on. Nii et näete selline. Loomulikult selle rea lõppu tuleb jällegi ka vastus siis, nii et see, mille te siin saate, sulgud avamisel ja sarnasse liikmete koondamisel. Kui on aga mingisugune ratsionaalavaldis, näiteks on oletame, et on selline avaldis, et 1 A miinus 1 miinus A ja tuleb siis jagada A miinus 2, siia lõiks nüüd A miinus A, selle ma nüüd parandan küll ära, A miinus 2 panen siia ja A miinus 3 võrdub. Siis sellise avaldise puhul on minu soovitus selline. Tehke kõik tehtud eraldi. Täpselt nii nagu arvutus ülesande juures. Kõigepealt lahutamise tehe, seejärel teine lahutamine ning kolmandaks jagamine. Kui te hakkate seda pikka rida nüüd kogu aeg ümber kirjutama, siis on väga suur oht selleks, et te kusagil teete mõne märgi vea. Ja nende ülesannete häda nüüd on selles, et niipea kui te märgi vea teete, siis see avaldis ei lihtsustu. Ta pigem läheb teil keerulisemaks ja te raiskate väga palju aega ja te ei saa mitte mingisugust mõistlikku vastust. Nii et näete, pange jällegi siis kirja. Esimene tehe teete ära, teine tehe teete ära ja siis kolmas tehe, mille te loomulikult ka ära teete. Kui see on tehtud, siis panete kirja vastuse. Nii et avaldise lihtsustamise ülesanded ei ole üldse tegelikult keerulised. Peab teadma loomulikult siis tehete järjekorda. No kahtlemata 9. klassi lõpuks ikkagi peab olema selgeks õpitud korrutamisabivalemid. Ja see ka, kuidas siis algebralisi murdeliite lahutada lihtsamatel juhtudel. Kõik keerulisemad juhud jäävad 10. klassi, nii et see õnn ootab teid alles siis ees. Pärast seda, kui te olete 9. klassi edukalt lõpetanud. Nüüd võrrandi lahendamise juures tasub meelde jätta mõned olulised asjad. Esiteks, lineaarvõrrandil on üks lahend. No see on nüüd loomulikult siis, kui ei teki mingisugust väga sellist erilist olukorda, näiteks, et 3x-i on võrdne 3x miinus 7-ga, te saate võrrandi lahendamisel sellise võrduse, siis peale 3x üle toomis saame võrduse 0 on võrdne miinus 7-ga ja selgub, et sellel võrrandil pole mitte ühtegi lahendit. Või näiteks on selline võrrand, et 3x plus 2 on x plus 2x-i ja liita 2, siis kui me toome kõik x-iga liikmed teisele poole võrdusmärki ja viime arvud ka teisele poole, siis tekib võrdus 0, x-i võrdub 0-iga ja see tähendab seda, et selle võrrandi lahendiks sobib iga reaalarv. Need on erilised juhtumid. Üldiselt lineaarvõrrandil on kaks lahendit. Ruutvõrrandil on kaks lahendit, et siit mitte kuhugi ei pääse. Need lahendid võivad olla küll võrdsed, see on juba nüüd teine jutt, aga igal juhul on kaks lahendit. Lahendeid, mille kohta me peame küll täpsemalt natukene ütlema, et reaalarvulisi lahendeid ei ole, sel juhul kui selle ruutvõrrandi diskriminant, ehk siis see juurealune avaldis, tuleb negatiivne. Sel juhul ei ole lahendid. Aga nii peaga on jutt sellest, et ruutvõrrandil on lahendid, siis on tal kaks lahendit. Ja loomulikult, kui näiteks tekib veel võrrand, kas või mingi tekst ülesande lahendamisel, et x ruut on 16, ärge siis seda viga tehke, et ärge kirjutage, et x on 4. Ei ole, sellepärast, et 4 on ainult üks lahend, ruut võrrandil on kaks lahendit ja teine lahend. Kui kaduma läheb, siis te kaotate juba pooled punktid,
mis sellest, et see lahend võib olla üldse selle ülesandega ei seostu, ei sobigi sinna, aga viga on tehtud ruutvõrrandi lahendamisel. Nii et näete, olge siis selle koha peal tähelepanelikud. Kolmas võrrandi liik, murdvõrrand. Murdvõrrandi puhul, kui te vaatasite õppevideot, siis murdvõrrandi puhul on see oht, et seal võivad tekida võõrlahendid. Ja selle pärast on küll kindel soovitus ja selle soovitus on lausa nõue, et ruutvõrrandi või vabandust murdvõrrandi lahendamisel me kontrollime kindlasti lahendeid. Ruutvõrrandi puhul tegelikult sisulist lahendite kontrolli vaja ei ole. Puht matemaatiliselt ei pea seda tegema. Siin võõrlahendid ei saa tekkida. Kui aga ülesande tekstis on kirjas, et lahenda võrrand ja kontrolli lahendeid, no siis loomulikult te ka kontrollite. Vastasel juhul te kaotate kaks punkti, ehk siis need punktid, mille te saaks kontrolli eest. Ja täpselt sama jutt siis lineaarvõrrandi kohta, ka siin ei saa võõrlahendeid tekkida, aga kui on ülesande tekstis kirjas, et lahenda võrrand ja kontrolli lahendeid, siis loomulikult te seda ka teete. No kui ei taha just punktidest vabatahtlikult loobuda. Murdvõrrandi puhul tuleb lahendi kontroll teha, nii et siin nagu valikut eriti ei ole. Nüüd teema, mis on siis võrrandi lahendamisega seotud, on loomulikult tekst ülesanne. Soovitan kindlasti vaadata tekst ülesannetele pühendatud õppevideosid, neid on kaks tükki. Ja tekst ülesanne on tavaliselt selline, mida siis koolis peetakse väga keeruliseks, kuigi tegelikult kas siin midagi nii väga keerulist on, põhimõtte peab selgeks saama, et teksti järgi koostatakse võrrand või võrrandid, mõnikord ka võrrandisüsteem. Need võrrandid lahendatakse ära ning loomulikult tehakse siis selle lahendiga sisuline kontroll, et kas lahend saab sobida. Kui ikka te saate näiteks, et jalgrattur sõidab kiirusega 412 km tunnis, siis võib kahelda nüüd kahes asjas. Esiteks võib olla on ülesande tekst kogemata vigane. Või teine võimalus on see, et te olete kusagil teinud ühe arvutusvea või on võrrand valesti koostatud. Nii et ühesõnaga te peate kogu selle lahenduse lihtsalt uuesti alguses peale siis üle vaatama. Aga mitte mingil juhul ei tohi nüüd kirjutada rahulikult vastusesse, et jalgratur seal peetja sõitiski saha mäest alla kiirusega 412 km tunnis, nii et kummid põlesid, eks ole. Noh, vaadake, kui jalgratas nii kiiresti sõidab, saab kummid põlema. Nii et ühesõnaga noh, päris absurdset või siis öelda rumalat vastus nagu pakkuda ei maksa. Ja samuti ka see, et kui on vaja näiteks arvutada toa põranda pindala ja te kirjutate päris tõsimeelselt, et toa põranda pindala on 0,16 ruutmeetrit ja selle värvimiseks kulus värvi 355 kilogrammi, siis see on rohkem nagu küll juba siis nagu perearsti teema, aga no ei saa sellist vastust kirjutada. Nii et ikka vaadake siis hästi olega, mida te seal vastuseks kirjutate. Ja ega siin tekst ülesannete juures ka midagi enam nüüd muud soovitada ei ole, kui ikka lahendage selliseid mõnusaid ülesandeid, mida selle õpetaja siin enne eksamit pakub ja neid ülesandeid leiate ilmselt ka oma õpikutest ja leiate ka siis internetis erinevatest õppevahendeid, õppematerjale pakkuvatest portaalidest või siis veebilehtedel. Nüüd tasandilised kujundid on kindlasti nüüd teema, mis võib tekitada probleeme. Ja minu soovitus on esiteks alati siis selline olnud, et kui on jutt ülesandes tasandilises kujundis, siis tuleb teha jooni. Ilma jooniseta on tasandilise kujundi kohta käivad ülesannet ikka väga keeruline lahendada. Et siis te peate selle pildi kuidagi endale nagu silmete manama ja mina ei kujuta seda lahendamise viise hästi ette. Joonis. Nüüd joonisel on teatavad nõuded.
kõigepealt joonis tehakse, no puhtandis ma mõtlen, ja puhtandis tehakse hariliku pliiatsiga, nii et siin nagu vaielda eriti ei saa, nii et siin on siis nagu harilik pliiats. Ja kõik tähised, mis te juurde kirjutate, need juba tehakse siis pastavliiatsiga, nii et näete, ma panen siis PP pastavliiats või siis tintenpen või mida iganes. Joonis hariliku pliiatsiga ja tähised ja ülesande lahendus tuleb teha siis juba selliselt, et seda ei ole võimalik hiljem enam siis kustutada. Nüüd joonis tuleb teha piisavalt suur. Ja see on nüüd jälle üks asi, mida mina olen viimastel aastatel küll tähele pannud, et tundides mõned tegelased tahavad ikka näete ühe vihiku ruudu sisse ära joonud mahutada siis kolm või neli kolm nurka. Ja kui ma väidan, et seda ei ole nagu eriti hea võimalik siin teha, siis ikka üritatakse. Nii et joonis tehke piisavalt suur, siia peab olema võimalik juurde märkida. Ja kui me võtame praegu näiteks, ma teen ühe kolmnurga ja ülesandes ongi näiteks tekst, et jutt on siis kolmnurgast ja mitte midagi pole juurde lisatud. Ei ole öeldud, et see kolmnurk on täisnurkne või nürinurkne või mida iganes või võrdhaarne, siis me teemegi üldise kolmnurka. See tähendab seda, et me ei joonesta täisnurkset kolmnurka. Sest kui jutt on lihtsalt kolmnurgast, näete, kirjutan siia sõna kolmnurk, ja nüüd tahetakse siis kolmnurkas midagi leida. Aga kui te teete selle nii-öelda üldise kolmnurga asemel täisnurkse kolmnurga, siis mingil hetkel te tahate ju loomulikult kasutada kohe Pythagorase teoreemi. Aga selle ülesande juures tegelikult te seda teha ei saa. Sest see kolmnurk, mis ülesandes on antud, loomulikult ei ole täisnurkne kolmnurk. Täpselt sama asi käib ka loomulikult siis ruumikujundite kohta. Nii et ikka joonis. Ruumikujundite joonistega on nüüd küll lugu niivisi, et alati ei pea tegema ruumilist joonist. Kui on jutt silindrist, siis piisab selles, kui te teete silindri telglõike. Tihti peale piisab. Keegi ei keela, palun väga tehke siis ruumiline joonis, aga mitte see joonis ei tohi välja näha selline, nagu ta praegu siin mul tuleb, et te teete ka eksami töös vaba käega, ja siis kirjutate kuhugi juurde mingisugused tähed, millest mitte keegi pärast aru ei saa. Nii et need joonistega ülesanded on tavaliselt eksamitöös sellised, kus joonis on juba tegelikult eksamilehel olemas. Ja neid joonised ei pea siis üle kandma ruudulisele lehele, mis selle eksamikomisjoni poolt siis antakse. Nii et näete, kui te teete silindri asemel hoopiski siis silindri telglõike, ehk see tähendab, te joonistate siis ühe ristküliku ja märgite kõik vajalikud suurused siia juurde, siis sellest tegelikult täiesti piisab, aga see joonis peab olema siis loomulikult täpne, nii et näete, paneme ka siis silindri telje siia paika ja selline joonis loomulikult on isenesest täiesti esteetiline selles mõttes, et ta on vaadatav, näete, märgite ära raadiuse, märgite ära kõrguse. Ja loomulikult sellisest joonisest on teil ka eksamitöös kasu. Aga ühe ruudu suurusest joonisest vaevalt teil kasu tõuseb. Ja punkte eksamikomisjon sellise joonisest teile kahtlemata ka ei anna. Nüüd, mis veel puudutab siis kujundeid, siis on loomulikult selline asi, et kui te hakkate ülesannet lahendama, siis tasub üles märkida ikka andmed, nii et panete kirja siis antud. Olgu see siis tasandiline kujund või ruumikujund, ega siin suurt vahet ei ole, vormistamine käib ikka ühte maadi. Nii et näiteks, kui on jutt siin praegu silindrist ja on antud põhjaraadius, siis märgimegi, et raadius on 6 detsimeetrit. Kõrgus olgu näiteks 34 sentimeetrit. Ja meie käest küsitakse siis näiteks ruumala, siis kirjutame ka, et leida siis ruumala. Minu meelest on ebasoovitav selline kirjapilt, kus pannakse veel järele siis küsimärk ja võta nüüd kinni, mida see asi siis tähendab. On see V-miinus küsimärk? Mõni ütleb, et see on V ja mõtte kriips küsimärk. Kõige lihtsam, kõige arusaadavam on kirjutada
leida ruumala ja ei teki mitte mingisuguse probleeme. Veel hullem loomulikult on kirjapilt, kui pannakse V võrdu küsimärgiga, siis mina ütlen selle kohta niiviisi, et ülesanne lahendatud ja vastus on antud, näete V võrdu küsimärgiga, kahjuks on see vale vastus. Et selliseid imelike kirjapilte siis oleks nagu mõistlik mitte kasutada. Ja need imelikud kirjapildid tulevad füüsikõpikust, kus tihti peale niimoodi just märgitaksegi. Aga matemaatikõpikus me sellist tähistusviisi ei näe, nii et kasutame ikka sellist korrektset tähistust. Nüüd, kui me teeme tehteid, näete, meil on siin küljed ja siin on raadius, siin on kõrgus, siis vahepealsetes arvutustes oletame näiteks, et me siin arvutame midagi, arvutame kolmnurga pindala, siis me teeme arvutused niiviisi, et me ei kirjuta tehetesse sisse mõõtühikuid. Kirjutamegi 4 korda 3 jagatud 2-ga, 4 korda 3, 12, 12 jagatud 2-ga on 6 ja nüüd selle 6 järele me kirjutame sulgudesse näiteks ruut sentimeetri. Nii et kui me kirjutamaks vastuseks, et 4 korda 3 jagatud 2-ga on 6 ruut sentimeetrit, siis selline vastus tegelikult on vale. Ja vale on ta sellepärast, et vaadake, näete, siin ju mõõtühikut ei ole. Aga siia täki kuidagi siis tekis. Ja jätame siis meelde väga lihtsa asja, et mõõtühikutega tehakse kõik tehted täpselt samamoodi nagu arvudega. Eriti tähtis on see füüsikas, aga ka matemaatikas, nii et mõõtühik ei teki isenesest ja ei kao, ei kuhugi, nii et näete selline teatav jäävuse seadus. Kui siin mõõtühikut ei ole, siis me kirjutame ta sulgudesse, see tähendab seda, et me näitame ära, millistes ühikutes meil vastus tuleb. Need on siis mõningad soovitused nende ülesannete kohta, kus me siis puutume kokkusi kas tasandiliste või ruumikujunditega. Eraldi teemaks on veel vastuse ümardamine, aga seda me vaatame natuke aja pärast. Tulemuste ümardamine. Oletame nüüd, et meil on mingisugune põld, olgu ta siis mingisugune kujund. Ja näete, meil on siis niimoodi antud, et üks külg on meil 520 meetrit ja kõrgus näiteks oletame, et on 180 meetrit ning tahetakse siis selle põllu ümbermõõtu ja pindala. Et kuidas siis vastus anda? Vaadake, nüüd on siin kaks võimalust. Esiteks, meil on külje pikkus täis meetrites. No loomulikult siin võib tekida ümbermõõduga probleem, et siin võib tulla, kui me kasutame näiteks Pythagorase teoreemi, ja me saame mingisuguse imeliku tulemuse, ma ei hakka siia midagi kirjutama, ma olen ühtegi arvutust siin läbi teinud, aga oletame näiteks, et mingisuguse arvutuse tulemusena me saame siin külje pikkuseks näiteks 198,7 meetrit. Ja kui me hakkame nüüd arvutama siis ümbermõõtu, näete, võtame selle külje, selle nii neli külge, kuna on tegemist nelinurgaga, pista täpsemalt on siis sellise ebamäärase joonis järgi saa see täpselt kindlaks määratagi. Ja vaadake siis igal juhul seda kümnendike kohta siin lõpus säilitada, et üht ümbermõõt anda näiteks kujul, oletame näiteks, et tuleb näiteks 1713,9 meetrit, on ikka päris absurdne. Nimelt, me võime siin oletada praegu nende andmete põhjal, et meil on külje pikkus ümardatud kümnelisteni. Sama asi võib olla kõrgusega. Ja nüüd anda ümbermõõt kümnendiku täpsusega tähendab seda, et me oleme täiesti omavoliliselt siin või õigemini näiliselt seda täpsust suurendanud, nii et tegelikult me ei saa anda täpsemat vastust kui algandmed. Ja näete, selles arvus on tegelikult kaks tüve numbrit. Nii, siin on täpselt samamoodi. Nii et korrutamise tehte puhul me arvutame siis, arvestame tüve numbritega
ja kui meil on liitmised, lahutamised, siis me peame vaatama siin täpsuse järgi, algandmete täpsuse järgi. Aga kui te teete nüüd ükskõik missugust arvutused ja annate vastuse, mis on ümardatud kümnelisteni, siis igal juhul on see õige. Ei saa võtta sellist absurdset vastust tõepähe, mitte keegi. Nii et ühesõnaga siis sellega alati arvestada. Täpselt sama asi näiteks mingite massidega või siis kaaludega. Ja kui on öeldud, et ühes kartulikotis on keskmiselt 50 kilogrammi kartuleid, siis me võtamegi loomulikult seda teatava veaga. Et tegelikult võib olla seal 47 kilogrammi, võib olla 53 kilogrammi ja nii edasi. Kuna nüüd kartulid ei ole selline kallis kaup, mille puhul see eksimus ühe või kahe kilogrammiga oleks väga määrav, siis loomulikult näete, antaksegi tavaliselt see kartulikotti massis või kaal. Füüsikas räägitakse massist, matemaatikas me siis kasutame sõna kaal. Nii et näete, täpsus on selline. Ja loomulikult, kui me siin teeme mingid tehted kartulikottidega, siis me võime vabalt ümardada jälle nii, et lõpus on ikkagi siis null. See tähendab seda, et ümardame tulemuse kümnelisteks. Kui jutt on aga mingis kullast, mingis väärismetallidest või ravimist näiteks, et siis on hoopis teine jutt. Loomulikult siis me ei saa rääkida kilogrammi täpsusest, me peame ikka rääkima siis täpsusest, mis on siis ülesande andmetes antud nii, et ärge arvake näiteks, et kui on vaja 1,8 meetri pikkune pruss näiteks saagida, ütleme näiteks 7 võrdseks tükiks ja nüüd me arvutame välja, saame teada, et kui pikk see on ja teeme selle arvutusega konkreetselt siis praegu läbi, et võtame siis 1,8 ja jagame 7-ga. Ja tulemuseks saame siis 25,71 sentimeetrit. Ja siis natukene tuleb jällegi selles asjas nüüd kahelda. Vaadake, pruss tähendab ehitusmaterjal 25,71 sentimeetrit. Me oleme nüüd mõõtnud või õigemini mõõtnud, oleme midagi, me oleme arvutanud sajandiku täpsusega. Nii et igasugust ehitusdetailide puhul piisab täiesti millimeetri täpsuses, siin hetkel ei ole tegemist siis kosmoselaeva ehitamisega ilmselt. Ja kui algandmed juba nii antud, et 1,8 meetrit, kui oleks antud 1,80 meetrit, siis on õppes teine jutt. See tähendab seda, et meil on antud nüüd üheliste täpsusega, näete, või mis üheliste, tähendab, meil on antud siis sentimeetri täpsusega, jah. Ja sel juhul loomulikult ikkagi selline vastus hästi meile ei kõlba. Nii et me peame vaatama seda, et missugused on meie ülesande algandmed ja me ei saa anda täpsemat vastust mitte kuidagi. Nii et ärge arvake, kui te arvuti ekraanilt kirjutate välja kõik numbrid, mida te seal näete, siis see vastus kahjuks ei ole sugugi parem võrreldes sellega, kui te annate vastuse näiteks 25,7 sentimeetrit või ümardate 26 sentimeetriks. Vaste ehk 26 selle ülesande juures on natukene liiga jäme ümardamine, aga 25,7 sobib. Sest algandmed on ka näete antud ühe kohaga peale koma ehk kümnendiku täpsusega, aga vastus. Vastuse mõistlikkusest oli juba juttu, aga see on ka seotud siis ümardamisega. Nii et kui te saate tõesti arvutamisel, et üks kast küpsiseid kaalub keskmiselt 14,378 kilogrammi, siis ärge sellist vastust vähemalt eksami töösse kirjutage. Nii et loomulikult, kuidas me siis kirjutame? 14,4 kilogrammi. Ja täiskilodeks ümardamine võib olla siin jällegi siis liiga jäme ümardamine, aga et küpsiste puhul me kirjutame grammides, siis see kisub juba väga tugevalt siis absurdi. Nii et see on nagu ümardamise poole pealt. Nüüd sisulise poole pealt alati, eks ole,
et ega te ei saa ka kirjutada, et üks kast küpsiseid kaalub 3030 kilogrammi, sellepärast et sel juhul ei ole tegemist enam mitte siis kastiga, vaid konteineriga. Nii et näete, alati siis ülesande puhul peab vaatama kahte asja. Esiteks, et vastus oleks sisuliselt mõistlik. Ja teiseks see, et me ei kipuks ümardama väga niimoodi imelikul viisil või ei arvaks ekslikult, et mida rohkem on siis kohti peale koma, siis seda parem on. Loomulikult mõne ülesandega võib ju tekkida probleem näiteks, et kui teil on ette antud kolmnurk ja siin on öeldud, et kolmnurga küljed näiteks täie oletame, et on täisnurkne kolmnurk, et see külg on 7 ühikut ja see on 8, et missuguse küljega või vastusega me anname, siis vastuse me anname siis siin hüpotenuusi jaoks, siis me võime tõesti eeldada, et siin on tegemist siis täpse arvuga ja siin ka. Me ei saa eeldada, et kolmnurga külje juures on viga pool sentimeetrit ja siin ka siis pool sentimeetrit viga. Nii et loomulikult kasutades Pythagorase teoreemi saame me 7 ruudu ja 8 ruudu liitmisel arvu, võtame ruut juure ja siia me võime vabalt jätta siis ühe koha peale koma, kuid ka mitte rohkem. Nii et sellised soovitused siin siis ümardamise juures ja ka vastuse mõistlikkuse hindamisel. Nüüd mõningad küsimused, mis ilmselt ootavad vastust, et mida teha siis, kui ei oska lahendada tervet ülesannet. Aga mida ütles õpetaja Laur Tootsile? Kui tervet ei oska, siis te pool. Ja nii ongi. Ühe sõnaga ülesandest vast ehk midagi ikka oskate teha. Kui on joonisega ülesanne, mingi geomeetria ülesannes, joonist ilmselt oskate teha, andmeid oskate välja kirjutada ja kui te juba need kaks esimest sammu olete ära teinud, ehk tuleb siis ka midagi meelde varasemast, sest tasub ju mõelda ka selle peale, et ehk olen ma varem lahendanud sarnast ülesannet. Ja kui te suudate meenutada, et sellist ülesannet olete lahendanud, siis heal juhul õnnestub teil terve ülesanne ära lahendada. Kuid kindlasti ei tasu teha niivisi, et eksami alguses hakkate nüüd lahendama ülesannet, mida te enda meelest eriti hästi ei oska. Ja siis 180 minutit tegelete selle ühe ülesandega, siis te ei saa eksamil ühtegi punkti. Et eksamil on ikka lugu siis selline, et alustage ikka kõigepealt siis nende ülesannetega, mille puhul olete päris kindlad, et oskate korralikult seda teha ja probleemsed ülesanded jätke siis viimaste hulka. Nii et selle kohta siis selline soovitus. Küsimus, et kas võib lahendada mõlemad valik ülesanded, vastus on väga lihtne, võib küll, aga arvesse läheb neist üks. Ja üldiselt arvesse läheb see, mis on esimesena siis kirja pandud. Ja kujutage nüüd ette pilti, et te näete aega vaeva siis mõlema ülesande lahendamisega ja esimene valik ülesanne, mille te panete kirja eksami lehele, on tegelikult valesti lahendatud, aga teine on õigesti tehtud. Ja loomulikult sel juhul te punkte ei saa, sest et esimesena kirja pandud ülesanne läheb arvesse ja sealt saate 0 punkti ja 10 punkti kaob kui tuul väljalt. Nii et minu soovitus on selline, ei maksa lahendada mõlemat ülesannet. Tehke see, mida paremini oskate. Mõlema ülesande lahendamisel lisapunkte ei saa. See on päris selge. Mis saab siis, kui kasutan korrektorit või kirjutan hariliku liiatsiga? Vaadake, vaba inimene vabal maal teeb täpselt seda, mida tema tahab. Aga lisaks sellele tahtele või tahtmisele on olemas omad reeglid. Ametlike paperite puhul, dokumentide puhul korrektorit ei kasutata. Kuna see alati tekitab kohe küsimuse, et miks on kasutatud korrektorit, mida on seal peidetud. Ja korrektori teema tegelikult on üldse selline liba teema. Tegelikult ei tuleks seda korrektorit ka tunnis kasutada. Ja mida siis tehakse, kui nüüd juba puhtas variantis läheb midagi valesti? Kirjutasite, et 4x plus 5 võrdub 9, aga lahendate võrrandit.
ja nüüd kirjutate 4x on võrdne 9 pluss 5-ga. Ja nüüd avastad äkki, et oi, oi, näete, et nüüd läks valesti, et 5 pidin viima teisele poole, viisin, aga märki ei muutnud. Nüüd kaks asja. Vaadake, aga hakake seda plussmärki nüüd üle kirjutama, sest see näeb välja siis selline. Ja see plussmärgist midagi jääb alles. Ja võta nüüd kinni, mida siin on siis mõeldud. Sel juhul tehakse väga lihtsalt. Terve see rida tõmmatakse maha. Ühe joonega. Tõmmatakse maha. Ja eksamikomisjoni jaoks on selge märk sellest, et seda rida ei vaadata. Ei kuulu kontrollimisele, mitte midagi halba teie jaoks sellest ei juhtu, teie punkt ei kaota. Ja loomulikult jätkate lahendust. 4x on võrdne 9 miinus 5-ga ja kõik läheb edasi täpselt nii, nagu mitte midagi ei oleks juhtunud. Üldiselt on reegel selline. Korrektori kasutamise puhul eksami töö kuulub tühistamisele. Ja nii ongi. Ning teine asi. Kui te kirjutate ülesande lahendus hariliku liiatsiga, siis tegelikult eksami komisjonil on õigus, ja mitte on õigus, vaid ka kohustus, seda osaldab siis teie lahendusest mitte lugeda. Sest see annab tegelikult jällegi siis võimaluse võltsimiseks, annab võimaluse pärast eksami töö korrigeerimiseks, ja et seda vältida on kokku lepitud väga lihtsalt asjadest. Nimelt, eksami töö kirjutatakse kas sinise ja musta pastav liiatsiga või siis tindiv liiatsiga. Ja kui nüüd juhtub niiviisi, et te tegite pool tööd või kolmveerand tööd juba ära ja te pastakas tühjaks ja ei tulnud ka sellise ilusa mõtte peale, et võiks ju teise pastaka veel kaasa võtta, siis peate eksami komisjonile andma märku. Saate ehk siis teise pastav liiatsi ja saate tööd jätkata. Ja kui nüüd eksamikomisjonil ei ole sama värvi liiatsid, loomulikult siis tehakse eksamitööle ka märge, et pool tööd on kirjutatud siis ühte värvi liiatsiga ja pool teist värvi liiatsiga, et jällegi hilisemad arusaamatusi vältida. Kas mustandi välja nägemine on oluline? Vaadake, mustand sõna ütleb ära, et see on siis eeltöö ja selle välja nägemine võiks ikkagi olla selles mõttes viisakas, et kui ta annab teda eksami komisjonile tagasi, et ta ei oleks mitte ära kortsutatud ega siis poolenist ära söödud, vaid ikkagi oleks siis formaat leht täpselt selline, nagu ta oli vähemalt siis ühes tükis. Eksami töö hindamisel mustandit ei vaadata, nii et see, mida te sinna kirjutanud olete, on küll teie isiklik asi väga sügavalt selles mõttes, et soovitus on selline. Kui te olete harjunud ülesannete lahendusi korralikult kommenteerima, see tähendab seda, et te kirjutate juurde selgitused ja seda peabki tegema, siis mustandis ärge neid selgitusi kirjutaga. Seda ei ole mitte mingil juhul vaja teha. Mustand on selleks, et te proovite ülesannet lahendada. Ja kui te näete juba, et kõik on selle ülesandega korras, siis võite rahulikult see mustandi kirjutamise katki jätta selle koha pealt ja kirjutate kogu lahenduse puhtasse varianti. Nüüd praegu siin olevates küsimusest viimane, et kui ma ei ole rahul eksami hindega, et mida siis teha. Esimene soovitus on minge peegli ette. Ja see, kes selle peeglist vastu vaatab, ongi süüdi selles, et miks te sellise eksami hinde saite. Nüüd kui natukene tõsisemalt rääkida, siis kord näeb ette niiviisi, et te saate oma eksamitööd loomulikult näha, küsige õpetaja käest, ja te saate rahulikult oma eksamitöö üle vaadata ja ilmselt siis saate ka aru, et miks see hinne on täpselt selline või teissugune. Nüüd võite ka punktid kokku lugeda, sest vaadake, iga üks meist on ekslik ja võib juhtuda, et on eksamikomisjon punktid kogemata valesti kokku lugenud. Ja kui see asi on tõesti nii juhtunud, siis loomulikult pöördutegi siis eksamikomisjon liikmete poole ja palute see viga ära parandada, nii et mingi probleemi seal teki. Kui nüüd aga te ei ole rahul selle jutuga, mida teile eksamikomisjoni liikmed räägivad, need selgitused ei rahulda teid, siis sel juhul loomulikult protseduur on veidi keerulise, mis nüüd jätkub ja tegelikult tuleb siis pöörduda kooli juhtkonna poole ja
eksamikomisjon enam pole siis nagu pädev seda asja edasi menetlema. See tähendab seda, et põhimõtteliselt tuleb siis kirjutada avaldus apelleerimiseks ja loomulikult, kui te tahate teada, et mis moodi see täpselt edasi käib, siis küsige ma aine õpetajalt. Rohkem ma sel teemal nagu siin ei peatu. Nüüd, kui te ei ole selle eksami hindega rahul ja apelleerite, siis on kolm võimalust. Esiteks, teie eksaminne võib jääda täpselt selliseks, nagu ta oli. Teiseks, teie eksaminne võib muutuda kahes suunas. Teie eksaminne võib muutuda paremaks, juhul kui komisjon on teinud mõne vea selle eksamitöö parandamisel, ei ole ja ei suuda seda põhjendada, miks nad on niimoodi parandanud. Sel juhul teie eksami hinne loomulikult tõuseb. Ja võib ka juhtuda see kurb lugu, et eksami hinne muutub veel hullemaks. See tähendab seda, et te ei tahtnud kolme saada ja ei saagi kolme, saate kahe. Nii et apelleerimisel peab olema alati siis päris kindel, et selle apelleerimisega te mitte midagi ei kaota ja olete ikka 100% veendunud, et eksami töö parandamisel on teie suhtes siis tehtud ülekohut on eksitud. Need on siis üldised soovitused siis eksami töö kirjapanemisel ja kuidas siis neid ülesandeid seal lahendada. Kui nüüd on teil mõned küsimused, millele siin hetkel nagu vastust ei ole, siis vaadake sellel samal õppevideote lehel on olemas tagasiside koht. Te võite rahulikult sinna tagasiside vormi kirjutada ka küsimuse ja kui ma oskan vastata, siis teile vastan. Kuigi minu soovitus on alati selline olnud, et kõige parem vastaja loomulikult koolis on teie jaoks siis teie matemaatika õpetaja. Nii et ma usun, et üks õpetaja ei aja õpilast tagasi mõistliku küsimuse puhul. Nii et kõigepealt siis küsige ikka oma õpetaja käest ja mida rohkem te endale selgeks teete, et kuidas see eksam toimub ja mida seal eksamil teha võib ja mida mitte, siis uskume mind, et saab paremini see eksam teil ka läheb. Nii et järele jäänud aja jooksul mina soovitan teil veel väga tõsiselt tegeleda siis ülesannete lahendamisega, mitte valemite pähe tuupimisega, sest pähe tuupitud valemid on surnud valemid ja nendega ei ole teil eksamil midagi teha. Valem peab olema selline, et te oskate seda ülesande puhul siis kasutada. Ja mida rohkem te ülesanded enne eksamilt lahendate, siis selle kohta võib öelda niiviisi, et seda rohkem on teil selliseid kasulikke tööriistakastis, mida te siis tööd tehes ehk siis eksamipäeval saate kasutada. Ja sellega ma selle lühikeste soovituste osaga lõpetan.